Minista wa Eric Mugaa nerete ya Kenya batigire kumana na mbura ira itete na mbere kura ntere mwanya ibaweka Roger ruru bakenda ruriranthi Erika kiari ugite thirikari no itete na mbere gwaka dam tere mwanya cha Kenya kenda ndoje ta iji chikwa nuntu botumiri bwao nyumene na kuthiria thina cha Roger thigurune ya Kenya. Waziri wa Roger Eric Mugaa akiario bisini jamu ja Nairobi ne ulitia Kenya gutigera nimba gusira njera nkorani ja kwambire na kwiga Roger kagitakara mbure ambirite kura ntere nkorani jande no ona kethiro thirikari ni thite nambere kuthondeka dams ja Roger na bwaos kenda gutigera Kenya nimba kona Roger wa kwigana na iko ranjige kura antu betu kwento kita water conservation kana ko watia Roger akikemeru kendo watia Roger inko encourage farmers ali mibonde onde omo abo tutumere chance yeye kuenja small water pans inya government ikebitasia water pan ngirie mama na 5 Kenya mzima na meri ngotia twene ile ithatu kire yu no ndo ya kuti tumpere ndeja tuingo tutayerwe miundene yetu. Kulingana na Waziri Mugaa itagalile gatithira utigera kwina Roger wa kwigana wona kagitaga kakambura kathira na urimi bukethira na mbere kenda gutigira kwina irio ja kwigana twase vidima biato kenda kwethira kutina kesi bowl sie dry kwara. Number 2 twatumia Roger kuirigate our lads nunda yetu. Number 3 food security tugagisha urimi bwetu bwa Meru no tumiri bwetu bwa Roger bote ko depend na mbura lakini no tutarimia miunda menoru ntere mwanya cha Meru twatumira Roger ukurima na thina cietu ciiriukania. Waziri ujo wa Roger Eric Mugaa akithije na mbere kwirithia ati mubango wa munene kire gutungatira Kenya ni gukwamura miradi mingi ya dams na bwaos ile jambirwe na mpaka thaino no gaikwamite tuena project sie pending Meru town sewerage eti tukaribu miaka ya tuina na itetira tuena skuru ugonto kuinge mwanya bure bwaoli enjirwe ite connection itetiri target yekwa antu betu pa Meru number 1 puonka project ye pending eroji either bwaols muno bwaols itetiri indasema ni tena CEO tana eta wa engineer Kishuki na abunge betu bonde na tuina list a project ira cia government cia Meru itojurire amwe no Waziri Mugaa aruga thina nene kire kwingo kwa miradi ino ni wajibu wa mbesa aidha aruga ni akuthithia bulale nkiomba gutigira mbesa nene kuonekana kenda miradi ino yomba kwithirwe kingwa. It is a working progress na toka maintain the same trajectory kapala kwa tueterete puonka ake murungu atedia tuenda chance yeyo serve miaka tuitala ithatu ina itano wathira kwagarika tubati kurani na Meru tokinya kuma muji munene Nairobi Mbita Anthony Rangi wa Kathenya.